Sefyll wrth y tân, sefyll wrth y tân. Wedi dresu'n lân, wedi dresu'n lân. Nes di roi dy law yn fy mhen, a nes di afael ar y meddwl i. Pwy na chi am ffordd gorau fo cyntaf yn hachos hi. Fedrai'm cymryd llawer mwy o hyn. Fydd y forwyn ddim yn hir. Dim ond wedi picio i holi Abram y gwas. Mae'n debyg fod o wedi cael O, mi rhywfaint o... glywais i gymaint o hynny'n hun. Sâl ydw i cofiwch am. Nid bydda. Mae Abram yn dweud fod y label yn dweud must be well shaken before taken. Ac mae hynny, meddai Abram, yn dweud fod yn rhaid i ni ei hysgwyd yn dda cyn rhoid y ffisig iddi. Ei hysgwyd? Ie, yn ôl Abram, dyna mae'n ddweud ar y botel, must be well shaken before taken. Wel, brynsiach annwyl, fedra i ddim neud y gwaith ysgwyd, Rydw i'n rhy wan, ond mae'n rhaid gwneud hynny achos dyna be mae'r botel yn ddweud. Wel, gan fod y doctor yn deud fod rhaid, does dim byd arall amdani ond gwneud hynny. Ond mi fydd yn rhaid i chi fy helpu i. Iawn, meistres. Rwan ta, os ddof i draw i'r ochr yma, ac ar ôl tri, un, dau, tri! Da chi'n siŵr mai fel hyn sy'n rhaid gwneud? Paid â phoeni! Teimlo'n well heddiw! Ysgwdwch mwy! Ysgwdwch na sgwdwch chi erioed o'r blaen! Paid eto, meistres! Eiliad arall! 4, 3, 2, 1! Pob rhywfaint mae'r botel yn dweud rhaid neswyd i. Wedodd Abram hynny. Do, dair gwaith y dydd. Dair gwaith y dydd? Ddim chwaneg o drefn yma i mi, diolch yn fawr. Dwi'n teimlo'n well yn barod. Wel, wir! Coblyn o ffisig da 'di hwn! Sefyll wrth y tân, sefyll wrth y tân. Wedi dresu'n lân, wedi dresu'n lân. Roedd 'na gannoedd o bobl yna, ond yr unig un o'n i'n gallu gweld oedd chdi. Yr unig un o'n i'n gallu gweld oedd chdi. Ti 'di gael dy wneud i mi. Ti 'di gael dy wneud i mi. Dwi 'di gael fy wneud i chdi. Dwi 'di gael fy wneud i chdi. Rhywbeth am dy wên, rhywbeth am dy lais, a rhywbeth am dy lygid sydd yn fy hudo i. Ac er nad wyt ti'n gweld ni yn ffrindiau, alla wel ni'n dau ryw ddydd, rhyw ddydd mond chdi a fi. Chos ti 'di gael dy wneud i mi. Ti 'di gael dy wneud i mi. Dwi 'di gael fy wneud i chdi. O, dwi 'di gael fy wneud i chdi. Dwi'n gwybod heddi byw mewn croen. Mae'r ferched wedi twyllo drwy ddod i weithio yn y fan. Cael eu mudo wnaethom ni bob un draw yma. Paradwys nôl yn wir yw hyn, ac fe wyddom ninnau nawr nad oes un man yn debyg i adra. Mae di gadael ninnau yma, heb ddwyn prinsys na ffawd, fel ww, jyst crio mae mama. Ond dwi isio ti nôl adra yn yr ogof ddifyr, gan fod asgwrn gen i'w grafu efo ti. Mae'n fyr a does na'm swper, heno i mi yn fy mol. Dwi 'di cael digon, a dwi'n gwybod mai fama mae fel 'ma i fod. Fel 'ma! Ond yn cipio'r cwpan a'r tlws Ysgol Uwchradd y Creuddyn, Rhanbarth Conwy. Dwi 'di gael fy wneud i chdi. Ond mae'n siom bod gen ti gariad, a chdi a fi ddaw yn ddim byd. Ond ma' 'na un peth dwi'n siŵr o gofio. Dwi'n Mam, dwi'n gwybod am y llyfrau Beibl i gyd. Genesis, Exodus, Numeri, Leviticus, Deuteronomium, a Mathew a Marc a Luc a Ioan a Job, Titus a Timotheus, Ezra, Nehemiah a Sallwy. Ga i ddod o'r ystafell ŵan? Pam dach chi'n nghosti fi? Nes i drio ngora. Nethon ni lip socian. Dŵr yn yr afon a cherrig yn slip. Dysgan o'r enjiadan fach! A chwchwsasad y dofca. A gwersyllhasant yn Rephidim. A chwchwsasant yn Rephidim. A gwersyllhasant yn Alwch Sinai. Dyn ni ddim digon da! Ddim digon da! Llofrudd ti, murderer! Oeddwn i'n hwyr yn dod adra noson. Di bod yn chwarae. Anghofio'r amser. Oedd hi'n dechrau twyllu. A fe nes i, yn lle mynd y ffordd fwyaf, ond penderfynu croesi'r afon. Tip, bydda fi, ar yng nghefn i, jigl bach, fyddwn i'n gynt. Ond mi o'n ormod o li. Ac mi fagwys i, ac wrth drio arbed yn hun, mi o'n i'n Aber Thomas, a fe gafodd ei girio ffwrdd. Mi gaethon nhw hyd fo bum awr yn ddiweddarach. Yn farw. Byth ers hynny, dwi wedi cario euogrwydd oes. A chofn nghosb i hyd y dydd heddiw, gan mam a'i Duw. Ac er i mam farw, fe atgyfododd hi'r ddwrdio mewn o. Tydi Duw byth yn marw. Ond yn waeth na hynny hyd yn oed, cosbi fy hun. Ti 'di gael dy wneud i mi. Dwi 'di gael fy wneud i ti. Ga i ddeud, dwi'n meddwl mai fi 'di'r person gorau yn y dre 'ma. 'Di hynna'n ofnadwy? Na. Fi 'di'r person clyfra, a'r mwya doniol. Ti'm yn meddwl? Yndw. Wyt ti? Yndw. A fi. Wyt ti weithiau meddwl am y person a hoffet ti fod? Weithiau. Pan dwi'n meddwl am y person yna, ti'n gwybod beth dwi'n sylwi? Be? Dwi'n sylwi mai fi ydy'r person yna. Di Catrin, Harri a Deon siarad amdana i weithiau? Na, dim. Byth? Byth. Wel, dyn nhw'n siarad am fy rhieni ta? Na. Faint o oriau ti'n gysgu bob nos? Sori? Faint o oriau ti'n gysgu bob nos, fel arfer? 9. 9. 10, 11, 12 ar y penwythnos. Dwi mond yn cysgu 4. Ga i ofyn rhywbeth arall? Iawn. Lili, wyt ti'n ofni weithiau? Yndw. Mi ydw i. Duda beth sy'n d'ofni di ta? Rhyfel niwclear. Cŵn, rhan fwyaf o gŵn. Anifeiliaid fferm. Y tywyllwch. Dwi'n ofni mod i am godi ganol nos. A bod rhywun yn bod yna. Yn y wyddau'n cysgu. Pan mae'r rhieni'n mynd allan mewn noson, mae mam yn dod adre'n fuan. Di meddwi'n gau. Mae fy llofft i lawr grisiau. A mae'n curo'r ffenest gadw i mewn. Weithiau, dwi'n meddwl mai ysbrydion sydd tu allan. Mae hynny'n ofni ofnadwy. Ti'n gwybod, fuodd fy mam i farw pan o'n i'n 4. Do'n i byth yn nabod 'y nhad. Fuodd o farw cyn mi gael 'ngeni. Ti'n cofio dy fam? Chydig. Wyt ti'n cofio? Dwi'n cofio'r angladd. Cofio'r heddlu yn y stafell fyw. Oedden nhw'n yfed te. Gafodd un ohonyn nhw bedwar siwgr. Be 'di rheina? Be ti'n feddwl? Wyt ti'n brifo dy hun? Ti'n ciwt. Wyt ti? Dwi'n teimlo fel mod i wedi dy nabod di ers blynyddoedd. Ond ti heb. Rhywbeth am dy wên, rhywbeth am dy lais, a rhywbeth am dy lygid sydd yn fy hudo i. Ac er nad wyt ti'n gweld ni yn ffrindiau. Ysgol Uwchradd y Creuddyn, Conwy. Alice. Os wyt ti'n dda, os wyt ti'n wylo drosof fi, o fi gael mwy. Poeni yw dy ofidiau, melys yw dy gariad di. Ond os credu mai ti'n unig, ddylai gael fy serch yn rhad. Fugail annwyl, mae hi'n debyg, cei di'n hawdd dy dwyll lân. Fugail annwyl, mae hi'n debyg, cei di'n hawdd dy dwyll lân. Cei di'n hawdd dy dwyll lân. Iaran Thomas Einon o Ysgol Uwchradd y Creuddyn, Conwy. Dir. Nid yw'r awel heno'n llyfu'r lloriau, na'r meistr dŵr yn dwrdio mwll y gwynt. Rhydd yw'r caeau coch mewn rhwd, a'r glowyr heno'n huno yng ngerddi syfrdan byddar Bethel. A'r afon aflesol yn llifo'n llonydd hyd lannau lleidiog llesg gan loes. Ac yna, daeth y dur, y dur o'r diwedd, a thuriodd i briddoedd gwan y gororau a'u gwneud yn gryfion, trwsio trawstiau'r gwaith a'u huno, sefyll mewn muriau i siop ac eglwys a thafarn a thŷ. Rhiai'r ffwrneisi, ac arllwys eu tân a thywallt ei dir i wythiennau poeth y dynion newydd, yn ddur galed deyrngar. Dur. A dur oedd ein calon a'n calan a'n medi yn pontio'r flwyddyn ddi-derfyn. Rhien ninnau, a dwndwr dur yn troi'n brebriach pres. Sefyll wrth y tân, sefyll wrth y tân. Parhau gyda'r Corau Cerdd Dant. Chwarae Troi'n Chwerw yw'r darn gan Caryl Parry Jones ar y gainc Nest gan Sioned Williams. Dyma'r côr cyntaf i gystadlu, Ysgol Uwchradd y Creuddyn. Ti'n syrthio mewn i'r bagl gan wybod be 'di be, a does dim ar ôl ond rhyw syniad ffôl yn neud popeth yn ôl i'w le. Ac yna, o ben dipyn, mae'r darnau dod ynghyd. Ti'n dod i ddeall sut mae cael y gorau o ddau fyd. Yn dod yn hawdd, nid celwydd sy'n swnio fel y gwir. A ti'n gwybod yn iawn fod y gwpan yn llawn a ffordd o flaen yn glir. Ac mae chwarae'n troi'n chwerw, mae'r gwin yn troi'n sur. Mae'r wynt yn troi'n ddagrau a'r wefr yn troi'n gur. Ac os wyt ti rhywle yn gwrando ar fy nghân, cofia fod chwarae'n troi'n chwerw'n chwarae o tân. Dwi 'di gael fy wneud i chdi. Ond mae'n siom bod gen ti gariad A chdi a fi ddaw yn ddim byd Ond ma' 'na un peth dwi'n siŵr o gofio Dwi'n gwybod iawn bod rhaid gofio'r dydd lle'r o'n i'n Sefyll wrth y tân, sefyll wrth y tân Wedi drysu'n lan, ond wedi drysu'n lan Nes di ddangos i fi